Okay, so seo ceiste séideag. Dearn sé ar dheis an seo tá crot déanta as teascóig chiorcail, so tá an cuid seo. Tá an cuid seo mar an teascóig, agus seo lá chiorcail den eile. Is é an seasca céim an éileann sa teascóig, agus trastós agus an gá na teascóig. So tá 60 cm an seo, so tá is againn go bhfuil sé seo 60 cm comá. But tá Ceist sim speisialta cinn é gá an chiorcail seo, so tá gá an chiorcail sin chuna bheith 8 cm, so cumad é sin iad agna. Dearn sé doing ríomh imlíne an crutha, so imlíne. So smíonóid faoi sin ar dús. So we have 8 cm an seo. So tá muid ag iarraidh ar dús imlíne an lá chiorcail oil. So it's lá chiorcail é, so lá fá dó pi ór. So dó pi fá 8. Cur isteach san órbhán é, lá fá dó fá pi fá an 8. Cad a bhaintú ná 8 pi agus soméid just chun é sin ágáil ar lá taobh ar 5 second. So sin é imlíne an chiorcail fáitiging. An is bháling fad an stiúa a oil. Okay, so an seo sin seasca haar 3 seasca céim. Seasca de bhór an éileann seo. Seasca haar 3 seasca fá an dó pi ór. So sin seasca haar 3 seasca cur isteach san órbhán nó téine de ceann is so dó pi ór cad é an ór sa cá seo. So cá seo tá an ór tá an gá chorm le 60 cm. Okay, so athraigh sin go dtí 60 agus haon haar sé fá dó fá pi fá 60 agus fáin tú 60 haar 3 pi. Okay, so suascaí seo we have fad an chiorcail atá gurm, fad an stiúa atá darg agus inis caithimid an 60 cm a chur leis. So we have 60 cm. So simig an 3 rud sin le chéile an 3 fad sin. So fad an rud an crá an lán sin 8 pi móda 60 haar 3 pi móda 60 pi. Sorry, 60, just an éonar. So simig iad sin go léir. We have 8 fá pi móda 60. Chorm le an agus an seo seans má go racaigh sé díreach chuig é seo. 8 8 7 9 9 2 9 5 agus tá sé sin ceart go dtí cad bhí sé géir an slánimhar scíre. So slánimhar scíre chur bosca timpeall an slánimhar an bhfuil tá teasáilt tá sé sin cúigú níos mó, so tagann sé sin sús 5 8 agus tá le caint mí ealar an bhfuil sé centiméter tá sé centiméter seo gach rud a centiméter. Okay, so tá an imlíne seo 8 centiméter ceart go dtí an slánimhar scíre. So sin é an imlíne, so ná déanrúd ar an gá seo in go deireadh. Okay, an céad rud eile, an achar. So tá gá achar le fáil againn, achar an lá chiorcail agus achar an teascóig. So achar an lá chiorcail ar dús a dheonmid. Okay, so tá can't me just achar an lá chiorcail ar dús. So sin lá an chiorcail. So lá fá pi ór cearnatha. So lá fá pi fá an gá sa cá seo sin 8 cm arís. Okay, so 8 cearnatha. So lá fá pi fá 8 cearnatha agus bhain tú trodó pi. Fág mar sin é ar dús. Okay, ná brúar escadí go fóil ní léon gá. Okay, agus níl de freigar chuna bheith cócrin is a bheith sé ag deire. So sin an céad rud, tá níos táid chuna fécant ar achar an teascóig. So it's seasca
céim haar trí céad seasca, so tá caiimi an ein séú, a rí an céine a bhí a ggéin an seo, ein séú den imlíne an seo, ein séú den achar. So fá an gná achar pai or cearnathe, so sin ein séú nó just fágad seasca haar trí céad seasca mas malat, agus tá an ga an seo difriúil tá sé chuna bheith séideag, so accommodation sin na cearnú, chuirteach san ormháin a ríis mar is gná, céin haar sé, fá pai fá séideag carna sa cá seo, agus dheoigh tú 158 haar 3 pai. Now brú ar é sin móda trocadó pai a bhí géin ar dús, agus dheoigh tú dó cahar 3 pai, agus escadí sin dó 3 cahar punk cuig seacht dó cuig etc. Tá tú gíirigé a bheith cearcadí an sláinmhar scior, so chuir busca timpeall an sláinmhar, agus dheoigh tú de bhór go bhfuil an figúr seo cúig nó níos mó tagann sé sin suas,